Исламский образовательный медиапортал isano.ru представляет. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته، سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته، جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعا لحضرته، نال الشرفا والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. روضة الهادي نبينا هيئت للمتقين، كل من قالوا رضينا بالحبيب مولاي محمد، حبه عين الكمال، جاهه عالي وغالي، صحبه خير الرجال، بايعوا الهادي محمد، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. وجهه فاق البدور، زاده المولى سرورا، قد بدا في الكون نورا، قبل خلق الله محمد، حبه فرض وحتم، مدحه خير وغنم، ليس يأتي القلب هم للذي يهوى محمد، صلى Гьаб мавлидалъа цӀунани гӀемерисеб хадин нилъер гьаниб Дагъистанда. Мавлидазда ракӀарарал чагӀазда бицун исламалъулги жоги. Гьанже мисал буго гьадинаб. ГьабсагӀат Сириялъухъ балагье нуж. 98-й, 99-й сонаца дун цӀалулев вукӀана Сириялда. Гьеб букӀараб берцинаб бакӀ, кутакалда берцинаб бакӀ букӀана гьеб. Паркалги гӀуцӀараб, берцинлъи, гӀурччинлъиги бугеб. Гьанже Алеппо шагьар букӀана кутакалда берцинаб. ГьабсагӀат телевизоралъа бихьизабуна Алеппо. Гьадинан бихха хочун кинабго гӀодокӀун буха, разруха ин абулха гьадин. Гьеле гьединаб разруха гьабсагӀат рахъун дол рукъзабал восстанавливать гьаризе рес букӀунаро, щайгурелъул жеги рагъ лъугӀун гьечӀо доба. Гъоз вообще гьабулеб, подвалаз жанир уна, добаса гьанже хъарщал кьабун, гордил къала, цинги цо жить гьаризе цо дагьаб-макъаб условия гьарула. Гьеле гьеб мисалда букӀана нилъер гьаб 70 соналъ ислам. Гьагъадинабха, цо дагьаб добаса ккун, гьаниса ккун, гьаб малъун, доб малъун. Гьанже ана гъобги тӀаса, биччан тана динги. Гьабизе биччан тана. Гьанже байбихьана цинги гъоб возрождаться гьабизе гъоб цебе букӀараб жо. Гьанже гъоб сразуго кинха бачӀине, дагь-дагь ккунлъидал гъоб бачӀине кколеб, дагь-дагь ккун бачӀине ккола. Сразуго гьабизе лъугьун букӀарани, чанги чияс отказ гьабизегицин бегьула. Гьебмехалъ щиб къоялъ цӀи-цӀияб жо малъулеб бугин абизе байбихьана гӀадамаца. Гьал дибирзабиго щалин абула гӀадамаца. Щибаб къоялъ цӀи-цӀияб жоги бахун рачӀунел гьал. Гьанже кӀалбиччан къоялъ жо бикьугейин лъазабун бугила. Гьанже чи хвараб мехалъ хадуб жо бикьугейин лъазабун бугила. Гьал щал гӀайила гьал гӀалимзабиги, гьал дибирзабигин абу. ГьечӀищха гьединан? ХӀакъикъаталда нужецаго хӀисаб гьабе, диналъул вацалги яцалги. Нижее, гьалав ниж цере рахъун кӀалъалел чагӀи. Нужеда ккун буги, нужее квешлъиги бокьун, нужеда кӀалъалел чагӀи ругин ниж абун. Нужеда гьедин кколеб батани, нуж мекъи ругоха. Нужее лъикӀлъиги бокьун, нужее талихӀги бокьун, дуниялалъул рокъобги ахираталъул рокъобги талихӀ бокьун кӀалъалел чагӀи руго. Нижеца бицунеб жоги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицараб жодасан босараб, гӀалимзабаца босараб руго нужеда бицунеб жоги. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кинан витӀарав Аллагьас? Щивлъун витӀарав? РахӀматлъун витӀана гӀаламалъе, витӀичӀищха? РахӀмат, гӀаламалъего рахӀматлъун витӀарав аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, малъарал асхӀабзабаца, асхӀабзабаца малъарал табигӀуназда, табигӀунаца малъарал цогидазда. Гьединан щун нилъехъе гьаб гӀилмуха. Нужеда гьеб гӀилму малъулел чагӀи ругоха, цере рахъун кӀалъалел чагӀи. Гьанже цинги, гьа, дуда щиб лъалеб, гьав жакъа къоялъ рахъарал имамзабийин, дибирзабийинги абун, руччабаца хасго гьал гӀадатал хвезаризе. БичӀчӀуге районал росдасан лъеда тӀад рачӀарал нилъер къимат гьабун, нилъер диналъул вацасе. Азар-азар нужее баркала. ХӀурматиял вацал, гӀезегӀан берцинал вагӀзаби гьарун жакъа, гӀезегӀан берцинал мавлидал рачана жакъа. Нилъее лъала, нилъер пашманаб гьадин берцинаб къвалашулги базе, гьадин берцинаб цоцазда аскӀовги гӀолечӀун, цоца цоясул къиматги гьабун, аскӀор рукӀизе, аскӀор рачӀизе къвалавги букӀун батила, къвалашул тӀокӀмелда лъунги букӀун батила. Нилъее лъала. Дица гӀемер жо абиларо, щайгурелъул цӀакъ берцинал вагӀзаби гьарун гьарин, берцинал магӀна бичӀчӀулезе, гӀезегӀан лъикӀал харбал, лъикӀаб рагӀаби абуна. Гьелдасан гӀемер-гӀемераз жидерго магӀна босун батила, босиги батила. Но дие бокьун буго цохӀо-цо нужедаги абизе, диналъул вацал. Жиб-жиб чиясул, жиб-жиб бакӀалда, жиб-жиб гӀадлу буго. Дун жакъа гьаб Аллагьасул рукъалда, жакъа бачидал дун гъова бищун ахиралда чӀун вуго. Щай дица абулеб буго? Щайгурелъул рецц бищун гӀаданаб жо буго. Цо-цо гӀадамаз бокьула кив вукӀаниги гъов цере рукӀизе, киназего рихьизе, киназего, значит, жал гурого гьечӀин абизе. Дун вуго гьаниб бищун гьитӀинав чи. Гьанив имам, дибир, баракат щвана нижее, цеве-цеги лъикӀал чагӀи рукӀана, лъикӀал районалъул росдал дибир, имам дибирал рукӀана гьанир. Ну, жакъа вугев районалъулго имам, росдал дибир, нилъер ГӀабдулла-хӀажи, гьев чи цӀакъ хирияв, унго-унгояв, унго-унгояб тарбия, унго-унгояб нилъеца бусурманлъи гӀадамазда ракӀалда бичӀчӀизабулев, босизабулев гӀамалалъул чи вуго гьев. Дица гьедин рикӀкӀуна, дие ккола гӀемераз гьанир ругел киназго гьедин рикӀкӀунатин нилъер ГӀабдулхӀажи. ГӀабдулхӀажи, азар-азар баркала дуеги буго. Ниж киналго данде рачелъул. КӀиабилеб бокьун буго абизе, пашманаб жо ракӀалде щвезабизе гьечӀо. Ну, букӀана цо-цо пашманаб къоял нилъер гьанир. Цо кӀиго сон букӀана гьелъул. Аллагьасул хӀукмуялдасан, нилъер киналго ракӀалги рацӀцӀалъун, нилъ данде рачана. Гъоб шайтӀан нахъе къотӀана. Тушманлъин абураб жо лъугӀизабуна. Аллагьас жеги гьарулеб буго нужее сабру. Аллагьасуле гӀоло гьабун букӀин дуца лъикӀабщинаб жо, гьелъие гӀоло гьедин тейин нужеца. ГӀемерал рагӀаби берцинал абуни дие абичӀо, бокьичӀо, кӀоли гьечӀо. Васан тӀад рачӀарал чагӀаз абуна, нилъедаго абулеб буго, бицунеб буго чороклъи. ТӀоцебе чороклъи рацӀцӀалъи буго ккола, ракӀалъул рацӀцӀалъи. Хадуб нилъеда аскӀоб бугеб, нилъеда тӀад бугеб ретӀел-тӀажуялъул, аскӀобги яшавалъул, рукъ гӀадлуялъул. Хъура нужеги бихьун батила, цо-цо нухда рачӀунаго, цо мусор батана, рехун, гьадинги абизеги абуна, рехун батулеб буго, чороклъи бихьулеб буго. Дица абулеб жо, Ахьдухъ районалъул низамдеринги, Ахьдухъ районалъул жамагӀат, гъола бахъал рачӀуничӀо, гьаниб мусорги босун гьечӀо гуриха. Нилъецаго, дицаги, нужецаги киназего буго гьеб чороклъи. Гьанже лъица щиб гьабизе кколеб букӀараб бицун нилъерго собрание гьечӀолъул нилъер. Жив-жив чиясул батила, росдал бигавасулги батила гьабизе кколеб жо, районалъул бетӀерасги кколеб батила жо. Но лъица щиб гьабулеб бугони, нилъеца гъоб чороклъи гьабичӀонани, гъоб букӀуна. И цогиги абизе бокьун буго нилъер гӀасилъиялъ. ГӀемераб жо буго нилъер шайтӀабаца, вот, реццалги гӀасилъи. Цо тӀубана кӀиго лъагӀел дир хӀукуматалъул дица заманалъе рекӀулеб букӀараб. Дица гурогъ рабижулъул, дица рекӀулеб букӀараб хӀукуматалъул машина бухӀана кӀиго сон цебе. 19-абилеб августалъ, 14-абилеб сон. Сон тӀубана кӀиго лъагӀел. Гъоб буго гӀасилъи гъол чагӀазул. ВахӀши, кин, мах чарамгун, кин рагъал гьарулел, кин, значит, бугеб, кинабго районалъе, кинабго росу, киназего насибаб жо тӀагӀизабулеб, бухӀизабулеб. Дун, дида батанани гӀайиб, дида батанани рази гьечӀеб жо, ИсмагӀил, гьаб жо дуца мекъи гьабулев вугин абун. Гьелъул жаваб кьола, дун мекъи ватин дица абула, Аллагьасда тӀаса лъугьа, мекъи ккун ватила хадуб. ГьечӀонани, гъосие зугьал кьарасеги бичӀчӀизе батила гъов, жив мекъи вукӀаралъи. Но хӀукуматалъулги, гӀадамазулги яшав хвезаризе, гьеб бухӀизе, гьеб буго бищун нахъегӀанаб жо. Гьеб буго хӀалихьатаб жо. Гьеб букӀизе бегьула. Гьеб жоги бухӀун, къаси, радал гьаниб мажгиталда рачӀун кин гъозул ракӀ букӀун. Бегьулеб жо бугеб, диналъул вац, гьеб жо. Гьеб цо мисал. Дица гӀемер жо абизе. Ахир гьабилалде цо бачӀараб суал буго. Бокьилаан бицине цо дагьаб хабар нижелъ яхӀги бихьинчилъи цӀикӀкӀинабулеб, хиянат рихинабулеб. Гьелъул бицунеб бугеб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго гӀамал буго, лъабго хасият буго, лъабго пиша буго. Гьеб лъабалъул цо пиша чиясда гъорлъ бугонани, гьев чи мунафикъ вуго. цӀине мунагь кколищ? وإن صلى وصام وقال أنا مسلم. КигӀан гьев чияс какал ралел ратаниги, кӀалал кколел ратаниги, жив бусурманчи вугев ахӀулев ватаниги, гьев чи мунафикъ вуго. Щив гьев? إذا حدث كذب. Жинца хабар бицунеб мехалъ, хабилъ гьереси. Цинги Чачаналъан Хамарай БахӀарай Ахбердилас, цинги дов гьудуласул БахӀарай ятараб мехалъ, Чачаналъан ячараб БахӀарай, гьолда хъвараб килищ къотӀун рехиялъул. Нилъеца хал гьабе, нилъее дагьаб мисал гьечӀо. Цинги яхӀги, намусги, бихьинчилъиги, гьел жал, ГӀабдуллагь МухӀаммад ЦӀалугьа рахӀимагьуллагь, гьел жал руго цо бусада рукӀунел жал. ЦохӀо бусада рукӀунел жал руго гьел. Цадахъ рукӀунел жал руго гьел. ЯхӀ букӀун, гьаб букӀунареб, гьаб букӀун, доб букӀунареб жал гуро гьел. Цадахъ гурого рукӀунарел жал руго гьел. Цинги гьел жаладе нилъ рачунеб жо буго дин. Дин щулаго кквезе Аллагьас тавфикъ гьабе. Гьанже ахиралдаги дугӀа гьабилалде, ахиралде райкъизе бокьун буго Межидов МухӀаммад гурищ? ЖамагӀатчи. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал, руцин гӀего бугеб дун гьединал диниял мажлисазда кӀалъан хӀалбихьи бугев, цо бажари махщел вучи гьечӀо, гьечӀониги жакъа мажлисалъ дибго рекӀее гьабураб, гьаниб гьабураб вагӀза-насихӀаталъ гьабураб асар загьир гьабизе цоги варагӀизаб цевахъарав чи вуго. ТӀоцебесеб иргаялда дие бокьун буго гьаб нижер Изан росдал жамагӀаталъул рахъалдасанги гьаниб гьабураб цо батӀияб гӀумруялъ гьабун ругел гӀолохъабазул, жакъа гьаниб гӀахьаллъун ругел гьезул рахъалдаса, гьаниб санагӀалъи ккечӀел, ну, гьаниб рачӀизе бокьун бугарал гьединго гӀолохъабазул рахъалдасанги манзилалъухъ, заманалъухъ балагьичӀого, нижер хӀурматги гьабун, гьаб нижер рохел гӀахьал гьабизе гьанир рачӀарал, гьанже росу, район цӀакъун рехсечӀониги, киналго гьаб данделъиялда ругел жамагӀатазе ракӀ-ракӀалъулаб баркала загьир гьабизе ва гьезие гӀумруялъул щулияб сахлъи, ихбал, талихӀ, рохел гьаризе. Гьединго ниж жакъа рохарал ва чӀухӀарал руго идараялъги, гьесул цебесеб гӀагарлъиялъги изну бикьун, жакъа нижер мажгиталда цӀар лъезе Гъафурил МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, гьев нилъеда лъала кинав гӀалимчи вукӀаравги, шагьирги, нижер щвараб ресалдасанги, ва нижер ккол буго гьесул баракат, шапагӀат нилъее гӀахьаллъаразеги нижер росдаеги Аллагьас насиб гьабеян. Гьабун гӀемер жоги гьабиларо дица, нужер киназул зияратги къабул гьабиги, Аллагьас жакъа ниж гӀадин жодоса Аллагь разилъаги. Гьанже как ахӀизе заман щун бугелъул, нилъер мажлисалъе киназего, росдае, жамагӀаталъе, Дагъистаналъе гӀамал дугӀа гьабизе нилъеца гьарила АхӀмад Кахаевасда. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Квешал мажлисал цере арал киналниги чурулелъунги гьареги, хатӀу гьедин буго, Аллагьас гьезул кири даражаги кӀватӀине гьабеги. Гьединго гьаб мавлид гьабулеб къоялдеги, къокъал къоязда жаниб, ункъо-щуго къоялъ цебе гурони бицунцин букӀинчӀо жамагӀаталде, гьеб мехалъгицин жамагӀаталъ кӀудияб жигар бахъана, хасго гӀолохъабаца жигар бахъана гьаб гӀуцӀиялъеги, кинавниги чи кваначӀого нахъе унгинги гьарулеб буго. Нижер росу рагӀалда буго спортзал, гьеб бакӀалда щивав чиясе лъикӀаб хӀадурлъиги гьабун буго. Гьениб кваназе, гьеб бакӀалде руссун кваначӀого киназдаго гьарулеб буго нахъе унгин абун. Гьеб мехалъ гьаб мажлис ккун хадуб, къаде какун хадуб дибирзабазул, районалъул дибирзабазулги гьел цӀаларал росдал рукӀа, районалдаса рукӀа гӀолохъабиги жаничӀениги гьарулел руго, АхӀмад-хӀажи вугун нилъ дандчӀвазе рукӀине, гьениб данделъиги гьабизе мун нилъеца Аллагьас хъван батани, къаде какун хадуб. Цо дагьалъул гьел гӀолохъабиги жаничӀезе ккела. Гьеб мехалъ гьаб данделъиялде рачӀаралъухъ киназего баркалаги загьир гьабулеб буго. Гьанже гъоб цӀар лъеялъул рахъалъан жамагӀаталдаги абила дица, дица цебе рузман къоялъ гьаниб жамагӀаталда цебеги бицун букӀана, гьелъул жамагӀатги цӀакъго разилъунги букӀана. Нилъер букӀунарищха гӀадат букӀана, нилъер цо хасго МЧС бачӀарал чагӀазда цӀакъ лъикӀ лъалаго, жодое МЧС щолаго гъора ругел хӀакимзабазда аскӀор гъозул кин хьвади букӀунебали, гъозда аскӀоре кин подход гьезул букӀунебали, гьеб мехалъ нижее гьаб Бакълъухъа росдал рахъалъ, жамагӀаталъул рахъалъан, тӀоцере дин биччараб мехалъ гьаниса 10-гӀаги чи цӀалана дова гӀолохъабазул, гьаниб дагӀваталда ругел гьел гӀолохъабиги гьениб цӀалала руго. Гьеб мехалъ гьеб жамагӀаталъул рахъалъан нижее щвараб кумекги, гьезул жамагӀаталъ нижер гьабураб адабги, хасго цо гӀахьвала абун цо дагьаб балагьиги батӀияб букӀиналда байбихьуда. Гьеб мехалъ гьал киналниги цӀаларал гӀолохъабазул хиял ккана жодор гьезие гьабизе, тӀокӀаб батӀияб букӀунарелъул, лъикӀлъиги букӀунарелъул, жодода баркала лъаралъе загьири гьабун, гьедин лъураб цӀар буго гьеб, батӀаго гьанжесагӀанги цӀарги букӀинчӀо. Гьеб мехалъ гӀемерисезда кколеб батила нилъер гӀезегӀан цӀаларал гӀалимзабиги рукӀарал, гьеб мехалъ ГӀабдулкъадир-хӀажи абун, гьединго ГӀамир ГӀали-къади абун, нилъер мадрасаялда цӀар буго ГӀамир ГӀали-къади абун, гьебги росулъ гӀезегӀан дибирлъиги гьабурав, Ибну ХӀажар афандиго, къуддиса сирругьу, кӀудияб росулъ гьевгун цадахъ гӀумруги гьесул заманалда цоцазда хурхенги букӀарал, гьединго гьебго заманалда вукӀарав ГьитӀин МухӀаммад-хӀажи, гьединго гӀемерал гӀалимзаби дида цӀарал, гӀемерисезул рехсон батулеб гьечӀо, цӀар рехсечӀониги, нилъерги гӀезегӀан цере рукӀана гъол гӀалимзаби. Амма гъоб цӀаларал гӀолохъабазул гьаб заманалда ругел, дагӀваталда ругел, церехъабилъун ругел, гьедин ният ккана, гьезие нилъерго рахъалъан баркалаги букӀине, нилъер 10 сон, 5 соналъ нилъер гьаниса мутагӀилзабазе гӀезегӀан кумек гьабидал, гьеб мехалъ нилъер районалдаги гӀезегӀан дагӀваталда хьвадана, нилъер росабалъеги щвана, ТӀадегӀанав Аллагьас гьел шагьидзабазулги нилъее баракат камизабугеги. Гьеб мехалъ кинавниги чи, хадубги абилаха, кваначӀого щивниги чи нахъеги унге, кинавниги чиясда Аллагьги разилъаги, Аллагьас гьаниб чӀаралъеги алжаналъеги чӀезабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Нижер муфтияталъул рахъалдасанги гьабулеб баркала буго. Цинги Аллагьас районалъул имамлъиги, росдал имамлъиги цебе бачине Аллагьас кумек гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Нижер какги ахӀун как балагь. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. وأصحابك أجمعين.